Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita menuju ke kuburan, tentu persiapan kita. Tapamega memang ni persiapatta. Persiapan apa kata Nabi? Perbanyak amal saleh, tomatoa malebbiku. Nasaba iyaro kuburan naseng Nabitta selalu ada pengumuman bagi dia. Selalu kuburan itu memberi isyarat kepada kita tiap hari, lima kali sehari semalam. Dan intinya ada kabar, ada berita yang dikeluarkan. Yang pertama, iyana kuburu, iyana pona Adam, iyana kuburu, iyana onrong kaminang macikke. Sayalah kuburan, kata kuburan, sayalah tempat yang sangat sempit. Fawassi'u, sebelum Anda masuki, luaskanlah kuburanmu. Pak, itu narekko to mate, Pak, Bu, degaga mappaseng, nak, narekko pole mate-mateku, buruka galiang 2 meter kali 2 meter. Loka monri massallo yawana kuburu e. Pasti orang bilang, "Eh, tairenni alemu, passadiangenni alemu." Apa yang terjadi, tomatoa malebbiku? Di saat kita meninggal, terlihat nyata. Wede nonno mariawa kuburu e, wede macipi. Sebelum Anda masuki, kata Nabi, "Fawassi'u," kelalu kepada sagene kuburumu to menang. Apa yang bisa meluaskan kuburan kita? Makkeda Nabitta, piara-piara madeceng sempajang sunnatta. Sempajang sunna bawa, Bu, madeceng, insya Allah. Dua rakaat duha di pagi hari. Ada sunnat yang namanya rawatib, baik qabliyah maupun ba'diyah, pegau'i. Ada waktu naik ke level memelihara salat lail, imam sempajang penni, tahajud. Ada nanti salat menyusul adalah salat witir, boleh witir setelah isya, boleh juga setelah tahajud. Pak, biasa ro witiri mangkaga ki, salah kiko. Mawitiri ko pura isya. Itu sia, mawitiri ko pura matahajud. Tentu di saat bertemu hal yang begitu, seddi bang meli sappa, niga cocok, niga salah. Ternyata cocok maneng. Meloki mawitiri purana isya to malitutu ri witirina. Jakka mana nasale tinro, na de nawitiri, alhamdulillah, purana pegau witiri. Orang yang witir setelah tahajud pertanda bahwa ia memelihara tahajudnya, to maliwe, to malitutu ri tahajudna. Alhamdulillah. Iyaro salaewe, de nawitiri. Yang kedua, di saat kita ingin mengingat kematian, sabbini ni. Sabbini ye, narekko engka tanda-tanda malahir ri watakkaleta. Tasabbini ni. Narekko pole ni tappolewe ri watakkaleta ye, modele-modele'na malakal maut, pakkiringenna, hati-hati ni. Nomor seddi, rambut hitam berubah menjadi putih, hati-hati ni. Hati-hati ni. Kena kafang? Kena. Mapute? Au, hati-hati ni. Bede lao esso, bede mega mapute, gangkana bakka, macawe ni, macawe ni. Bettuanna ada garis finish sudah dekat. Yang kedua, tomatoa malebbiku, di saat tanda-tanda malakul maut yang kedua, gigi terlepas dari gusi, akhirnya engka matu sewettu tedde maneng isitta perlingingita. Hati-hati. Macawe toni tu. Kenapa gigi terlepas dari gusi? Seddi jawabanna, nasaba iyaro isitta mangingini monro ngingita. Mangingini. Jadi kuat sewettu, Pak. Dena sahabat. Apalagi narekko model 21 ni. Dua yase seddi yawa, begitu kita cerming, temmodel, temmodel. Terakhir keputusan harus cabut, ganti dengan gigi palsu. Jakka maneng kena wenniwi, hati-hati ni. Yang ketiga, pertanda kedekatan ajal dalam diri kita di saat kualitas ketajaman mata sudah menurun. Dena gaga. Coba kita tapa agi pake. Mata kaca atau kacamata. Bettuanna ada tadampeka maraja, Pak. Iru pak kacamata mi narekko engka napale wenniwi, siaga ni matatta sebenarnya? Apa ni? Apa ni? Biasa lali pake kacamata sappa. Iya, gaji kacamata apa nak itu tak pake. Hadirin dimuliakan, dan insya Allah memare memuasi Puang Allah Ta'ala iki normal ni perjalanan ye dari dunia, dari anak-anak, remaja, dewasa, orang tua, sampai pada proses suyuhan, Insya Allah akan berproses. Tapi kata jaji. Yang keempat, teman-teman lebihku, isyarat ajal sudah dekat dalam diri kita di saat ye uttue simata maddetto toni. Ye ki uttu simata maddetto, hati-hati ni. Cawe toni tu. Apalagi narekko mabbotana memang ni. Hati-hati. Jadi ketika fenomena empat hal ini yang tadi saya sebutkan engka manenni mallahereng ri watakkaleta, pastikan kita bahwa macaweni yang uji, mabelani ipule. Biasa makkeda kallolo, noni sara wenni Juma ale macuai. Noni sara wenni Juma ale macuai, kono marebbo, Pak. Biasa lalo makkeda anak muda ewe, atti kasalo ko male. Loko male lise'na kading. Padahal teman-teman lebihku, tidak ada hubungannya. Tidak ada alaka hubungan antara oninna sarae sibawa to meloe mate, nasituju ammi. Nasituju ammi. Nasaba itu oninna sarae, Bu, itu mitu oninna rekko wenniwi. Degaga sara monesso. Ternyata bunyinya hantu di tengah malam, wa tasbihu lirrahman. Attasebbena tu lori tu pappamasei. Pada mata tu manu'e, Pak. Narekko subuh ya aga napoada manu'e. Mangongo makkurukku, kukkurukku, bettuanna ada syukur ka uratte ele. Cuma terkadang kita manusia hanya satu nilu nabitta, baca laloi, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Jadi dua nih, taggori madang, tanda-tanda sudah melekat, hati-hati nih. Dan insya Allah mudah-mudahan engka maneng tanda-tandana riala, atau lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi de tu nawedding makkeda, "Idi tu malolo de pagaga." De pagaga, jakka male teppa kandaki silalona. Nah, itu yang kita khawatirkan. Teppa kandaki na dega pasakki, labekki. Nah, makanya kata Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan kehidupan dan kematian menjadi ujian siapa yang terbaik amal di antara kita, teman-teman lebihku. Narekko mega mo amala dipassadiang aleta aja tabakke, Pak. Koddo puli makkanre pako jembatang, seppi pina malara, insya Allah jaji tentuatta. Akidah harus bagus, ibadah harus mapan, semuanya. Yang ketiga, iyatu narekko meloki marengerang ri amatengnge, Bu, insya Allah hari ketujuh mungkin dari keluarga alena to malebbita almarhum Anggila akan keluar menziarahi kuburnya. Nah, makanya teman-teman lebbiku, ziarah kubur e adalah salah satu jalan untuk mengingat kematian. Ziarah-ziarah kubur, apalagi makkukke macawe tama Ramalang. Cuma biasa ero tradisinna tena rekko melo tama Ramalang, telepongi anatta. Nah, lisu ko jolo kampong. Magi mama lo tama Ramalang, jolo de tu nak mabolo-bolo kuburunna. Mona ekko. Engka ke keharusan makkoro, Bu? Atau pada pole ni maziarah kubur, pada pole ni. Pole ni, Pak. De, Pak, uppanna pi. Itu malleppe tu. Lohi malleppe tau ya, atau lohi tama Ramalang. Sebenarnya teman-teman lebbiku, yekki meloki nabbarakaki Ramalang, insya Allah, kata ulama bahwa sebelum sengketa kematian kita lakukan, sengketa hidup dulu kita bersihkan. Bersihkan dulu diri sebelum kita membersihkan ke sana. Pak, terkadang orang pintas, nalebbirengngi maziarah kuburu, naika bali bolana sisala, de nasimapekeng. Makkeda Ramalang, de namapaccing muttamaika, de to sukku appala walekko. Makanya disediakan kebersihan diri di saat sebelum Ramadan harus tajaga laloi. Cara kita, diri kita dulu. Makanya kata Nabi, "Zakku wujuhakum bil buka." Iyaro rupatta tomatoa malebbiku tapaccingi sebelum tama Ramalang. Aga pappapaccinna rupaewe? Nasaba tetti wai mata. Di setiap muka ada mata, ada hidung, ada mulut, tabissai manengngi sebelum tama Ramalang. Dosana matakku, pura kaita-ita anu de nawedding naita. Dosana timokku, pura nabicara anu de nawedding nabicara. Dosana ingekku, apa yang sering dia cium, de nawedding nabau. Ya Allah, istighfarkan. Kemudian, narekko mapaccing watakkaleta, berada dalam posisi keluarga. Paccing keluargata, sama kuaga. Bu, kira-kira pega mega dosana makkunrai lo ri lakkainna atau benewe lo ri bene, urane lo ri benena? Pega mega, Bu? Makkunrai lo lakkainna atau urane lo ri bainena? Pada-pada kira-kira. Pada-pada. Nah, biasa tu, Bu. Iki joki makkeresu bapakna na degaga dalle, maga pappeneddita. Nomolota mitawi. Tapi narekko engka nawerekki, weh, degaga, makasih servisna. Nah, jadi sediakan, perbaiki. Makanya kata Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu anfusakum, aleta jolo nappa keluargata. Narekko purani keluargata menyambut Ramadan, beralihlah ke tetangga, jiran, jiran, jiran. Kede Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Tarolana pakessinga bali bolangenna. Puraki malleppe gara-gara dega burasa napattekkaki to riolo. Tau makkedaki, "Wah, nallupaina, Ambo." Iya, iya. Apa yang terjadi? Melo tama Ramalang, puraki makkoro, artinya terdiam antara kita dengan tetangga. Bersihkan dulu. Pura piero engka wettu masagena, jokka di masero kuburu. Iki balik meloki, tapi dega wettutta, khatamkan Al-Quran, niatkan kepada almarhum, almarhumah, itu luar biasa, teman-teman lebih. Makanya kehadiran kita pada malam ini, insya Allah, apakah persoalan makkeda tradisitta makkeda loki jokka masero kubur, oke, deta jokka masero kubur, yang jelas kita ingat itu yang paling penting. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, posisi ziarah kubur itu, kata Nabi, adalah bagian daripada upaya mengingat kematian. Tojokka masero kuburu, agi tiwi, Bu? Bangkung, oke, bangkung kuburu. Ya kan seperti itu. Uwai, air kita bawa karena kita mau siram. Bunga yang kita bawa karena kita mau tabur di atas kuburan. Bunga apa yang sering kita bawa adalah bunga pandan. Yang dibutuhkan adalah harumnya. Iki engka bunga-bunga, cau iro bunga-bungana pandangnge, macau anginna maserro lebbi, Pak. Kaga bunga-bunga, Bu, cau iro. Kemudian ada disundiakan, melihat saja kuburan atau melewati kuburan engka de'na. Bu, sering melewati kuburan ya? Biasa kan? Ya kita laloi kuburue, maka modeleta. Ya kina situjangi wenni Juma, nagandeki bapakna, takko detona ke penerangan jalan, na kuburu, tengana kuburu meli laloi. Kira-kira aga tabicik-bicikengngi bapak e? Boleh jadi kita katakan bahwa, "Wah, bala cedde." Dan boleh jadi penglihatan kita begini. Kenapa? Karena melihat saja kondisi kuburan di saat gelap gulita, temaka tau. Apalagi temelo tama. Padahal ulama, termasuk di gurutta di Sengkang. Mappangaji gurutta Yunus Martang, iya tu naseng, Bo, narekko lalo ko di kuburu'e, akka-akkamani jarimu maddada ko. Ya semakin maddada, Pak. Dada. Aku engka mate makkeda lono mai. Magani. Nah, labekki. Ternyata parellu doang engke ribaca napau anre gurutta Yunus Martang, makkedena narekko lalo ko ri yolona kuburu, sideppena kuburu, imma ki sewali kirinna, abiona, monrinna, yolona, akkalalo ling jarimu, addadako, aga mubaca, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, antum salafuna wa inna insyaallah bikum lahiqun." Ya afala iyaro naikka de'na ripigau. Assalamualaikum ya ahlad diyar, keselamatan atasmu wahai penghuni diyar. Diyar itu adalah tempat yang kita tiduri. Aga idewuri, Pak, yawana kuburu'e. Calori. Silloho bawa takkaleta, nappi patamai ro papengnge. Papan berfungsi sebagai penahan tanah atas galian yang dikasih masuk kembali. Andaikan tidak ada papan, lalu diusung tanah hasil galian, simata yallecca, yallecca nasaba yelorengngi rapo tanana, kira-kira maka to mate diawa, Pak. Penyakit. Apa penyakit? Di situlah keindahannya perlakuan Islam terhadap orang yang meninggal. Iga malaingngi, Pak, yaliremmi, itunu, nappa aunna, iyanaro. Aja disenjakan. Jadi, keselamatan atasmu, wahai penghuni diyar, antum salafuna. Kalian mendahului kami. Nah, dioloi matu. Insya Allah, narekko napelo Puang Allah Ta'ala, iya manguju mato, tatajeng matokka. Biasa mata baca ro, tatajeng-tajeng matokka. Nah, itu yang penting, tatajeng-tajeng matokka. Apalagi narekko engka manenni tanda, tak boleh, pede macawe ni. Nah, jadi sonjakan, intinya kalau kita ziarah kubur, apa petunjuknya Nabi? Sampai di kuburan, baca salamnya. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Aga masalebbi tiwi, Pak, Bu, narekko tuju ke kuburu e, aja lalo tallupai tiwi yang namanya surah-surah. Pak, itu surah-surah ewe tenna buba panritata. Ada di situ fadilah-fadilah keutamaannya, di antaranya tabacang surah Yasin. Jadi, narekko baca sangadi, Pak, delapan anak yang ditinggalkan, boleh jadi banyak cucu dan cicit. Begitu ziarah nanti sebentar, pastikan niga madeceng baca Quranna, itu bacangi tomatoanna. Aga maserro lebbi, bacangi surah Yasin. Dallelena, man qara'a surata Yasin, faka'annama qara'al Qur'ana marrataini. Nigi-nigi bacangi surah Yasin, naniakangi patattappa ri tomatena, tuntas Yasin wal Qur'anil Hakim sampai fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un, insyaallah appalanna pada narekko to mappatemma Quran kedua. Taniakangngi patattappa ri tomateta. Itu termasuk nasura panritata, Nabitta sendiri pegau tomatoa malebbiku. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, siapa yang terbaik baca Qurannya? Ini, Pak, mega toje tu narekko to messu musim-musim ziarah kubur, mega to teru tappa baca musima. Pabbaca musima, wah, madeceng jasana pakang pernah diolo. Misalna pega to mateta, pega nasajallo ni, misalna aga na makkimu-kimu. Misalna messu ni nakattai to papajani Fatihah. Yang paling afdal adalah anakna ri tomatoanna langsung mustajab. Beneta lo ri lakketta, lakketta lo ri beneta, insya Allah. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di setiap kita sela-sela ziarah kubur itu hanya mengingatkan kita. Narekko tudani maka tudang-tudangeng, engka salaiki keluargata, ya, pasani salah satu di antaranya. Nah, atau deng di baja sangadiewe, siapa yang kembali menyusul, deni risseng, Pak Yura jalannya dengan missengi, tapasideppe, engkoro wita, onrong sideppena bapak, pare-parenya, koro monro, nigero persiapangi siapa di antara kita. Itu termasuk. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita menuju ke kuburan, tentu persiapan kita. Tapamega memang ni persiapatta. Persiapan apa kata Nabi? Perbanyak amal saleh, tomatoa malebbiku. Nasaba iyaro kuburan nasa Nabitta selalu ada pengumuman bagi dia. Selalu kuburan itu memberi isyarat kepada kita tiap hari, lima kali sehari semalam. Dan intinya ada kabar, ada berita yang dikeluarkan. Yang pertama, iyana kuburu, iyana pona Adam, iyana kuburu, iyana onrong kaminang macikke. Saya lah kuburan, kata kuburan, saya lah tempat yang sangat sempit. Fawassi'u, sebelum Anda masuki, luaskanlah kuburanmu. Pak, itu narekko to mate, Pak, Bu, degaga mappasang, nak, narekko pole mate-mateku, burka galiang 2 meter kali 2 meter. Loka monri massalo yawana kuburu e. Pasti orang bilang, "Eh, tairanni alemu, passadiangenni alemu." Apa yang terjadi, tomatoa malebbiku? Di saat kita meninggal, terlihat nyata. Wede nonno mariawa kuburu e, wede macipi. Sebelum Anda masuki, kata Nabi, "Fawassi'u," kelalu kepada sagene kuburumu to menang. Apa yang bisa meluaskan kuburan kita? Makkeda Nabitta, piara-piara madeceng sempajang sunnatta. Sempajang sunna bawa, Bu, madeceng, insya Allah. Dua rakaat duha di pagi hari. Ada sunnah yang namanya rawatib, baik qabliyah maupun ba'diyah, pegau'i. Ada waktu naik ke level memelihara salat lail, imang sempajang penni, tahajud. Ada nanti salat menyusul adalah salat witir, boleh witir setelah isya, boleh juga setelah tahajud. Pak, biasa do witiri mangkaga ki, salah kiko. Mawitiri ko pura isya. Itu sia, mawitiri ko pura matahajud. Tentu di saat bertemu hal yang begitu, seddi bang meli sappa, niga cocok, niga salah. Ternyata cocok maneng. Meloki mawitiri purana isya to malituturi witirina. Jakkamana nasale tinro, na de nawitiri, alhamdulillah, purana pegau witiri. Orang yang witir setelah tahajud pertanda bahwa ia memelihara tahajudnya, to maliwe, to malituturi tahajudna. Alhamdulillah. Iyaro salaewe, nawitiri. Jadi mega to persoalan kunnu, loki kunnu ke dalelena, de takunnu ke dalelena. Iyaro salaewe, de nassempajang. Jadi sunniakan. Jadi Sempajatta, Bu, Pak, tapi ramadeceng insya Allah. Namo tuoki 1000 taung, Pak, narekko dega sempajang, degaga, dega gunana. Nah, makanya, sallu qabla an tusallu, assempajang memenni riolo de'na pernah ritu sempajang itu maka lebih. Narekko matinuluki mabbere jama, madeceng sempajatta, insya Allah, napakedo atinna tauwe, sempajangiki narekko to mate. 40 saja orang yang mensalati orang meninggal, musliman, selleng na madeceng appassewwanna ri Puang Allah Ta'ala, illa sangadinna, syafa'allahu bi kabi, napassabbi Puang Allah Ta'ala, narekki syafaat narekko tettama ri kuburu'na. Makanya, Bu, dia pasiangka i, puraki mabbedda suli, metoki majjene nasaba liwa sulina beddatta. Hai, aja tapasiangka i, Bu. Yang kedua, iyaro kuburu naseng Nabitta onrong kaminang pettakkapo'na pettakkapo'e. Zulma. Wah, degaga. Atau boleh, Ibu, kita wasiat. Tapangi lakketta matu. Bapak, narekko lesuki, jakka mana wajjoloiki, narekko mateka, engka tu lampu cas pura welli. Paccerka, tafoto memenni. Kira-kira siaga tanana wau napa mate. Dalam. Kuburan adalah tempat yang sangat gelap. Sebelum Anda masuk, pacce sulona kuburue. Aga sulona kuburue? Aksiru bi qiraatil Quran. Tapa mega lalo baca Quran itu mata lebih. Yakki mega-mega ma Quran tabaca ta sesuai insya Allah. Jangan alfa. Kata ulama, hadis Nabi menyatakan, nigi-nigi man hafadha fi kulli duburi salat ayatul kursi, nigi-nigi pera madecengngi simata napaprolewi, bacawi ayatul kursi tungke-tungke purana massempajang lima wettu, illa dahalal jannah illal mauta, tamai suruga andai ka de namate jolo. Jadi ayatul kursi nabang ipiara madeceng setiap kita salat lima waktu selesai, aja lalo tasalaiwi tu nangetta riolo dena tabaca ayatul kursi, barakka'na tomatoa malebbiku. Andaikan ditamati gol, langsung tama suruga, na yekke transiki jolo ri kuburu, inappa tama suruga. Perbanyak baca Quran. Malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, baca Yasina, baca Al-Mulk, Ar-Rahman, Al-Waqiah, termasuk. Yang ketiga, iyaro kuburu'e, Pak, iyaro onrong, Bu, nonroi olokolo, ule, alati, ancuari, balipeng, kalajengking, ula. Makkeda alati, haha, gallo patonna macommo. Makkeda ule, gallo patonna gallowi witaning. Ai, dega. Pede milla i watakkale, pede manessa pakkitanna ule. Ai, dega. Makanya, Bu, aja tapasiangka i wale watakkale. Aja lalo tapasiangka i watakkaleta nasaba puraki mabbedda cantik, maggincu merah, nappa metauki majjenne, natajaki alatiwe. Tapi narekko meloki de nagagaki alatinna ule'na Puang Allah Ta'ala, tanana Puang Allah Ta'ala, alatinna pemeng ulana kalajengkinna, makkotoparo olokolo tanaewe yawana tanaewe. Makkeda Nabitta, hafidu, pira madecengi baca bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, apa tu Bapak malakmu itu, Pak, dukkana tanaewe. Dena gagaki, Pak, perbanyak basmalah. Tumelo matinro, anggi baca, kemana bismillah? Bismikallahumma ahya wa bismika amutu. Tumelo manre, Allahumma barik lana, bismillahirrahmanirrahim. Tomelo tama WC-we, tomelo tama kamaratta, tomelo jokka mappesawa, bismillah maneng. Makanya ulama sering termasuk ri gurutta katu Sengkang mappangajiwi, ama malakengngi nak bismillah itu 40, bacawi riolo de'na pamujokka makkareso ri leke-le'e, insya Allah. Barakka pabberena Puang Allah Ta'ala, de' mulesu tangang kosong narekko rawengngi wettu mulesu pole makkareso. 40 ma bismillah, ye kita tuntaskan 40 hanya dengan waktu 4 menit, insya Allah. Cuma biasa reki sibuni, super sibuni, de' gaga. Nah, makanya amalkan. Yang ketiga, yang keempat, narekko to mate ku, iyaro kuburu'e onronna ladde tanaewe, nasaba tana metto yonro liwu. Makanya itu narekko mate ki tauwe, purani mallemma to mate, purani tempungi, alani tana tellu lebo, minha khalaqnakum lempar, wa minha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ayat pannessero. Tanah itu bermakna, pole ki tanaewe jajingetta, pole to ri tanaewe alisungetta. Pole to matu to tanaewe kembali menghadap kepada Allah. Jadi narekko mettaki monro ri kuburu'e, kira-kira potensi kita mancaji tana toki. Kira-kira. Tapi narekko meloki ditancaji tana, jadi Nabitta aksiru bi amalin salih. Pamega amalatta, insyaallah yakin. Ikki mega mo amala itiwi ri kuburu'e, Bu, insyaallah tanaewe dena melo pancaji tanaki, nasaba magi metau tana lao ridi. Hadirin muliakan, ikki mate tauwe, Bu, tellu poleki, ahluhu, keluarga, wa maluhu, wa amaluhu. Tellu poleki narekko mate tauwe, nomor seddi keluarga. Makanya, Pak, sering saya katakan bahwa yang meninggal jika ada wasiat, aja mucemmeka na sebelum ada ri silessureng mana, engka mana silessureng mupakengkangka, napa mucemmeka, tapakengka wiro. Boleh menunggu mayat. Namo tellungesso mabbenni, Pak, to matewe, Bu, denna mariga narekko engka pasenna. Yeki makkedaki, bagaimana kalau dia bau? Mega carana. Taburi kopi atau kasih es di atasnya, denna marigaga. Pak, pasenna to. Tapi kalau sekiranya tidak ada pasta itu, segerakan. Tidak itu kita aja segerakan. Yang kedua, maluhu, harta. Narekko mate te tomatoa malebbiku, warang parang ketoni pole. Otona ketoni, motoro'na, ambalani dokorengi kemanani. Yang ketiga adalah amalana. Mungkin Nabitta, harajasnani wa yabqa wahid. Lesu dua, maradde ceddi. Aga lesu? Keluarga. Alena to malebbita, almarhum Bapak Manggila, arua anakna, engka ga melo monro, wettunna puri lemme. Atau, Bu, coba wasiat nanti sama istri, sama suami, "Pak, seddi pasakku, Pak, narekko mate ka." Engkalinga je, Bapak. Kalinga, Bapak. Atau terbalik. "Bu, narekko pole mate-mateku, seddi perlu aku." Aga, Bapak? Atau mette bapakna, mette mamana, aga mama, aga mama pasemmu. Cakka mabbene, bene lalo ko bapak sapa malolo. Tapi seddi pasakku bapak narekko mate ka, atau seddi pasakku mama narekko mate ka, abbaninga mana siwenni, siwenni mona. Abbaninga ka siwenni ri lebono kuburuku, kira-kira melo ki ko? Melo ki ko, Pak? Siwenni mua, kita metau ki, tiwi ki pengawal. Ai, pasti makkedaki, "Dek mana ka?" Mau pesaroi ka. Apa artinya? Cintailah keluarga, jangan melebihi cinta kita dengan Allah. Engka pasraki, engka pasraki mati. Hadirin saudara, ini to malebbita almarhum. Jeda meninggalnya istrinya dengan suaminya 4 tahun, tapi siruntu di kuburu'na. Siruntu, pasideppe mua. Pasideppe, alhamdulillah. Yang kedua, harta. Itu warang parangnge, Bu, immagi mancaji bali, immagi mancaji sahabat. Gara-gara warang parang mato wedding mancaji bali ri seseta, gara-gara idi mato wedding mancaji sahabat ri aleta. Narekko mateki, Bu, agi tiwi degaga banna kaci. Padahal egana pakeatta makessing. Pakeang pesta luar biasa banyaknya. Warna engka maneng. Modele aja mai menna. Modele jilbabna makkunrai makkukke pura miri toresi. Pura mallebu, engka situ matu. Taparakai bala basata. Akan ada waktunya kembali. Apa yang terjadi? Yekki mateki, kegi tiwi, Bu. Yekki pole mate-mateta, Bu, namalolo lakkaitta na bene monri, semua isi lemari, kira-kira niga bakal siapa yang ambil? Niga male, Bu? Istri baru. Pak, niga talang? Istri muda. Ite? De purna mate, apalagi narekko mate memang ni. Apa artinya, teman-teman lebihku? Al malu wal banuna zinatul hayati dunya. Itu anak-anak sibawa wija-wijawe, waramparang na wija-wija adalah hiasan dunia. Kalau kita terlena dengan hiasan dunia, mabela ki ri Puang Allah Ta'ala. Tapi dengan harta kita dekat dengan Allah, alhamdulillah. Dengan anak kita dekat dengan Allah, alhamdulillah. Makanya, Bu, narekko engka pole oto sogi wenniwi, apa salaloki, Bapak, narekko pole mate-mateku, lipat kursinya, usung saya pakai Fortuner, antar saya ke kuburan. Aja lalo malekka ambulans cuan atau pantiro. Engka tero to mate, magi na matengnga. De'pi ambulans, pekko na matengnga nasaba oto cua. Ambulans cua. Nah, sementara anak ke Fortuner na lipat, cuma kalau lebih almarhum Haji Kades Ali Kasandal. Saya ingat betul. Mate Haji Kaddas, lipat kursinya, usung di situ, tiwi kuro daerah pega. Cawe, teki, cawe teki. Teluk Kedukan di Copo Melo. Saya saksikan, alhamdulillah. Maka kira-kira. Jadi siapa yang berikutnya seperti itu. Narekko mateki, Pak, namalolo beneta, tappa engka mincari jandana. Pasti napasiala ganna. Napasiala tona. Makanya disediakan manajemen harta dalam kehidupan. Itu orang parangi, Pak, tellu bawang. Aga yanre nancaji tai-taitta itu. Insya Allah appunnata. Makanya narekko taitta mati bissai, de'ga cidi-ciditta. Betul atau tidak, Bu? Tapi narekko tainna temeli bissai, namu bissaro ika. Coba, kecuali kalau misalnya anak dengan orang tua, ya boleh lah. Atau orang minta tolong sama kita dengan gaji yang sebesar-besarnya, boleh jadi. Jadi, ma akalta, aga yanre nancaji tai, nancaji kotora, kotoratta itu, idi mato memang taitta, masumange mato. Yang kedua, aga yanre naburu, aga ipake naburu, itu punna-punnatta. Bu, narekko dasterta malauni, mancaji kafe-kafe, mancaji aga wi? Pallullu. Pallullu, ini tu kessinna. Mabbarakka. Yang ketiga, aga yassedekkanna maradda ri sesena Puang Allah Ta'ala, ina tu mati hidupna narekko to mate. Makanya kata Allah, "Wa ma anfaqtum min syai' fa huwa yukhlifuhu." Apa yang kita sedekahkan di jalan Allah, infakkan di jalan Allah, maka Allah akan tambah. Makanya, Pak, degaga sejarah yang kedinga makkeda, bangkrut iyanu, masolangi dangkangenna iyanu, gara-gara mega massidekkana. Tapi iya matu mega makkeda bangkrut iyanu gara-gara aga. Gara-gara aga? Boto. Jadi, makanya di situlah harta kita perbaiki. Orang parangi, Pak, dua pakkutananami. Aina iktasabahu wa fima anfaq, dari mana Anda peroleh dan ke mana Anda belanjakan. Narekko orang parangi pake makkasiwiang, lettuki mate nasappa kita orang parata. Makanya, Bu, bowo tapake massempajang, naburu, aburukenna, dessa naburu, lesu mancaji tana, naikka lisungenna, alena mato sappa ki suri munri. Na antara kita masuk ke pammasena Allah Ta'ala. Itu yakin. Yang terakhir, kuburu'e naseng Nabitta, nonroi pangonrang malaika, Mungkar siba Nakir. Wah, iyaro Mungkar taliwa-liwa to. Karena dahsyatnya nama Mungkar, tidak ada samanya di dunia. Ya, kamu dah, Bu, matampuki, kada Pak Ustaz, meloka mannia aseng malaika matu senna anakku. Tapi niga melo tala Mungkar atau Nakir? Pasti makkeda bapakna Ibrahim, Malikku. Apa yang terjadi bahwa ketika malaikat Mungkar wa Nakir menanyakan kita dan bagus jawaban kita, maka yakin idi'na tu salama'na Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko de' memang namakessing jawabatta, wettunna natanyaki, natanaiki malaikat Mungkar wa Nakir, nauzubillah. Jawabanna, soalna bocor ni, Pak. Jadi bocor. Man rabbuka, niga puammu, niga nabimmu, niga kibla'mu, niga imammu, niga sahabatmu di dunia. Makanya, Pak, itu sahabat parellu to tu padecengi. Pak, narekko majai sahabatta natiwiki maja, makkara-kara topi seri monri. Hadirin dimuliakan. Makanya narekko meloki lafal jawaban yang pasti dan benar kita tancap di saat kita masuk di alam barzah, jadi Nabitta, "Aktsiru dzikirati la ilaha illallah." Perbanyaklah zikir dengan zikirnya la ilaha illallah. Afdalu zikri la ilaha illallah. Seutama-utama zikir adalah senantiasa mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya kata Nabi, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Lalengi to madammu tu mennang nasaba werekkada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. De' nulle malampe illallah, illallah. De' nulle illallah, Allah, Allah, Allah. Man kana akhiru fi kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi mala werekkada paccappureng la ilaha illallah, natollele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de' naga werekkada ipuada sangadinna iyaro yala paccappureng, dakhalal jannah, tama suruga, narampe Nabitta. Tadi kalau le Pak Ustaz, magampang mawe to tama suruga. Aja na to massempajang, to melo mate naribaca la ilaha illallah, kata coba nih. Logika na sempo suruga. Tidak mungkin. Aja disediakan. Pernah saya dengar ada berita bahwa ketomada ki Lamuru, Pak Haji to Lamuru, jama-jamanni re Pak Gande Bale. Makkeda Pak Imang, tellung ngesoni tellung penni, mana Pak Ustaz, mana camate? Makkeda ka, ini mete kalau pamate wi. Sedde, maka engka tanda-tandana sedde, Pak, maka tanda-tandana apa? Maka itu tanda-tandana to melo mate, nomor seddi. Narekko engka to mate, to madang, tapasigellu sigemme'na. Yekki maggerese oninna, de' namarigaga to malasae. Tapi narekko tidak ada bunyi sekecil pun apapun, tatajengi. Naciliang maki. Yang kedua, narekko engka to malasa, maressa kiri 1000, 1000, nakencangi ti wirinna, kirinna, bokka ni senna, hati-hati ki, macam itu ni. Yang ketiga, narekko engka to malasa, inge sibaca rido, tidak simetris ke atas, hati-hati ki. Jadi coba-coba si narekko mita ki to malasa atau idi malasa, ita ni HP ta. Beda, maksimal duruna je. Detto batu. Nah, jadi sendiakan. Nah, desi segaga. Desi segaga tanda-tanda. Masahere malam keempat, nasaba patangpenni, patangngesso de nanre kasi, hanya cairan. Ternyata maka tabacangi la ilaha illallah. La ilaha, pada naseng to bebe, pada to pepe, pada to pepe. Sisana naseng mette, naselengi ka. Aga napada, tellu tolo 10.000, tellu tolo 10.000. Jadi sendiakan. Nah, hati-hati ki, makanya terilota, lele bulu, telele biasang, lele mua abiasangi, abiasa to palele. Kalau kita terbiasa salat di waktu kecil, di saat akhir hayat kita akan terucap dengan mudah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jakkamma da, Bu, madakki, pegi ranteku, pegi ulawekku tengngerangi. Pak, itu narekko madangi tauwe, apa kawase-wase'na setangnge. Nauzubillah. Apalagi narekko engka tau madang, ipitai wai mata, natottari lebo'na, fawaswasa lahum syaitan. Simata mappakawase-wase toni tu. Yatu, to madangnge to malebbiku. Makanya, bolehlah kita menangis, tapi jangan memperlihatkan muka kita dengan orang yang meninggal. Artinya, kepergian orang yang meninggal itu, mudah-mudahan dalam titiang madecengi, aga decenna, nawerengi deceng Puang Allah Ta'ala, nasaba deceng paccappureng, insyaallah. Makanya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadir pada malam ini silaturahim, mengingat kematian, dan terakhir adalah buat keluarga yang ditinggalkan, kalalaki sabbarakengngi. Arua anak nawelai kasi almarhum to malebbita, alena to malebbita, Bapak Manggilang di Beddu, sabar. Pak makanya Allah Ta'ala, "Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makanya kehadiran kita lebih bermakna silaturahim pada malam ini, di samping itu boleh engka ada tongeng pole ri Puang Allah Ta'ala, ada tappasala taddampengeng maraja. Kenapa? Karena al-insanu halun khata wa nisyan. Itu rupa tauwe de naleppo pole ri atassalangnge nennia takkalupangnge. Saya pribadi mengucapkan banyak terima kasih dan mewakili keluarga, kita mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu pada malam hari ini. Mudah-mudahan nawereki ati mapaccing Puang Allah Ta'ala, pegau'i decengnge. Allah memanjangkan umur kita to siruntuk Ramalang, insya Allah. Nawereki disi-disingeng, maka to perlu dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Saba ni namadeceng linota, namadeceng akhiratta, insya Allah. Saya kira demikian, hadanallahu iyyakum ajma'in, billahi wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, saya mohon keikhlasan Bapak Ibu yang hadir, mari kita bacakan suratul Fatihah. Kami akan tetap polanna untuk lentu melebbiki almarhum Bapak Manggila bin Bedu. Ala hadhihi niyah wa li kalimatin salihah lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.